الأركانيين. فالآن افترض الجهاد الدفاعي على جميع المسلمين بأنحاء العالم. نحن المجاهدون للأركان الآن نريد لقتال الحكومة البرمية الظالمة والسكان البوذيين الظالمين، كما ينادي الله عز وجل إليكم بقوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. أيها الأمة المسلمة بسائر العالم، أين أنتم الآن؟ لا شك ولا ريب في أننا نريد أن نقاتل البوذيين الآن، لأن البوذية بأركان هي مشغولة بالحرق والدمار وقتل النفس. أيها الأمة المسلمة، ما لكم لا تنزلون معنا إلى ميدان القتال والجهاد بأركان؟ لو تنسون المظلومين بأركان، فينسيكم الله من هذه الأرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ برما کے مسلمانوں پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے اور اس بے رحمی سے انہیں قتل کیا جا رہا ہے کہ اس ظلم کے خلاف کوئی آواز بلند کرنے والا نہیں ہے، لیکن ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور ہم ان ظالموں کا نام و نشان مٹانے کے لیے تیار ہیں۔ صرف اور صرف ہمیں اپنے سپہ سالار کے آرڈر کی ضرورت ہے اور ہم انہیں نصیحت کروا دیں گے اور یہ بتا دیں گے کہ جہاں بھی ہمارے مسلمان بھائیوں، بہنوں اور ماؤں کے اوپر ظلم کیا جائے، بچوں کے اوپر ظلم کیا جائے، چاہے وہ مقبوضہ کشمیر ہو یا چاہے وہ برما کے مظلوم مسلمان ہوں، ہم وہاں پہنچ کر ان کی مدد کریں گے اور ان ظالموں کا جو مسلمانوں کے اوپر ظلم اور ستم کر رہے ہیں برما کے اندر، ہم ان ظالموں کا اس سر زمین سے ان کا نام و نشان مٹا دیں گے اور بتا دیں گے کہ اگر پھر کسی نے اس طرح کی حرکت کی یا ہمارے کشمیری بھائیوں کے اوپر یا ہمارے مظلوم مسلمان برما کے اندر جو اس وقت ظلم کے شکار ہیں ان کے اندر دوبارہ کبھی کسی نے میلی آنکھ سے بھی دیکھا تو ہم ان کا نام سر زمین سے مٹا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مظلوموں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔ آزادی افتخار کو کہتے ہیں، آزادی اختیار کو کہتے ہیں، آزادی پرسکون زندگی کو کہتے ہیں، افتخار کو کہتے ہیں، اختیار کو کہتے ہیں۔ لیکن میں یہ سمجھتی ہوں، آزادی احساس کو کہتے ہیں۔ جناب والا، آزادی احساس کو کہتے ہیں۔ جس قوم کا ضمیر و احساس زندہ ہوتا ہے، وہ قوم آزاد رہنا اور آزاد مرنا چاہتی ہے، اور جس قوم کا احساس مر جائے، وہ وقت سے پہلے مر جاتی ہے۔ جناب والا، وہ وقت سے پہلے مر جاتی ہے۔ تصنع کی ملمع کاریوں سے، تصنع کی ملمع کاریوں سے کہاں تک زخم پنہاں کو بھرو گے؟ انا سازی بہت مہلک عمل ہے، انا سازی بہت مہلک عمل ہے، کوئی دن آئے گا خود سے ڈرو گے۔ جناب والا، ذرا ظلم تو دیکھیے، جس معاشرے میں ملک کی حفاظت کی ذمہ داری عوام کو دینے والی بے نظیر اور بے Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koum, samaji murubbi ókkol, beradorin, maa boinain, din rait mehénnot goródde nizor koumor millotor azadilla rait din. Beggúnore Allah taala monzile moksodor mazé foóñsok. Asóle añára Rohingya koumor, añára hodún somajor mazé, WhatsApp group or mazé añára hodún cis bit dekíyore perecani ói zaigói. Siyasi hotábattára, siyasi politically cis ókkol dekí añárar koume endilla gorér, ebbáiyer ebbáiye cékua cékayot bicí gorí de ére bútore. Dar hákikot ín fottí koumor bútore asé, fottí koumor bútore endilla asé yó, dahá yó zar. Onoráre ekkán mesal hoilé sáf sutura añára Ruáingga koumor hákare, Ruáingga koumor mustakbelor mazé zaiyóre ki óibo de, Ruáingga koumottún maziyar mazé ói aiccé de ham ín loiyóre, mustakbelor mazé zaiyóre Ruáingga koume hondilla torika Ruáingga koumottú afnaibó de, ói zaibói de, onorá dekíba. Yián mesal hoitó sailé Folostinor hotáre onorá zodi tamam cizoré zodi onorá malumat goittó soódore, Folostin ziyán asé, yián ekkán hudmuktar, ekkán azadana Baitul Mukaddas asé de, e zaga yiánor Folostin hoó de eriya. E Folostinor mazé zettór mazé mosala yián uçí aiccé, añárar koumor dóil, añárar koum uggúa hudmuktar ekkán azadana dec loiyóre no accílam, añára maziyar mazé accílam to. Kintu Folostini koum añárattú agowa koum, Arobi koum, ítarar bútore yó endilla sairó dhákottú Arob mulluk, tarár bútore zettór mazé Israile bicí perecani gorér, Israilor kas dec boni zettór mazé giyé goi, ettór mazé ítara nizor koumoré nizoré nize basibálla kucíc no goré. Folostini koume, ítara to añárar bútore góli zargói, ítara añáráre hái felaibó falla, ciz yián no báfe kiyá, ítarattú dec boinna tará aguwa accíl. Israilor bonisbote tará aguwa mikká accíl. Doro accíl, diri dhoóñr accíl, dhoóñr koum accíl. Kintu tará báf yián no lode honnán, ítara de aste aste añárar ducmon, Yuhud Nasara, iíne de añáráre nac gorí felaibólla, tará tarik íbar mazé no zaiyóre, tará nizor aic kúcir mazé, nizor mal dol talac gorár mazé kúci aci, hé? Iínor mazé tákonor zoriya nizor decór bútore zettór mazé, tarár zettór mazé hoillar mazé lagi giyé goi, tará biyaram yiánoré hótom gorí no fare. Mesal onorá buzíba, Folostinor mazé duwá gurup. Uggúa Ramallah gurup ar uggúa óilde Gaza gurup. Folostin yiánor mazé age ekkán hókumot, ehón sailé diyán oddil mikká aijjó diyán duniyaiye kobul gorí no lo, kintu hókumot ekkán. E Ramallah gurup zibá asé, Folostinor zibá hókumot salaitó de gurup, aijjó ehón salar, age salail, í gurup ibáre zibá asé, Yasser Arafat hoilé beggúne cino. E gurup ibáre Yurup Amerika wala lalsi di di, foicá di diyóre, taráre lólabor mazé félai diyóre, Israilor zaga banat dóijje. Israilolla majal gorí diyat dóijje, ítaráre baáttu duniyaittún foicá horí diyat dóijje, ítara lajin uwat dóijje, ítara zaga zomin eri diyóre, Israil ókkole settlement óiye óiye baáttu aní aní tarár zomin ókkol, Folostinir zomin ókkol kobza gorát dóijje. Masala yián aite aite eddúrot aigiyé goi de, Folostinottún, Folostinor mazé táka uddá muckil ói giyé, eddúror mazé aiyóre, ítara ehsas gorí faijje, ehsas gorí failleyó zibá Ramallah gurup asé, ibár mazé bicí bák elomdar manúic, decór foráleká wala manúic, beggún ibár bútore asé, kintu ítara jihadore torok gorí boiri. Nizor jan di, mal diyóre, nizor gán nizottú sóola foribó, hó torika yiánore ki gorí boiriye, cúri boiriye, Yurup, Amerika, ór ór dec ókkole taráre zin modot gorér, duniyabi kanun loiyóre fakkár roi giyé goi. Duniyai loi dibo, duniyai insaf goríbo, duniyai rifuzire hábar, en gorí goríyore tará duniyair mazé aijja Folostin nai de, Folostini ókkol nai de, honó dec bicí hom. Zin totowor mulluk ókkol asé, Yurup, Amerika, Ostréliya, beggúlla Folostini rifuzi ókkol asé. Zendilla Ruáingar rifuzi duniyar agamata asé, ehónor douror mazé, yar age lóti Folostini ókkol duniyar agamata asé, ítara e dec, dec inor mazé zaiyóre, leká fottor goríyore, bas decor mazé boro boro mimbor ókkol boinné, endilla Amerikar mazé, Kongresor mazé ki uddúa Folostini maiyafua uggúa mimbor óiye de endilla asé. Hotá iín hoó zadde nizor koumor tarik loi, añárar Folostini koumor mesal loiyóre añára loi ekku borabor mikká de tolla. Albatta, eddúrot aiyó, zettór mazé Folostinor mazé zibá Ramallah gurup aiccé, asé, ehóno asé, maziyat aiccé.